Ka-Solid North, may saka ka di a nature lover? No agsarsara ka iti makaparelax a pagturungan ang mabali na pasyaren. Rain or shine man, I got you covered. Intayo bisitain iti pagpanpanakkel iti iliti Nueva Era nga Eco Park. A pagserek pay laeng iti entrance, insigida ang marik na tinalamiis at temperatura. Magkita di tinarway ang natatayag a kay kayo, ken na duma-duma a klase ti mula. Ti kaadami titoy, ti laeng uni ti tudo ken ayos ti waig ti mangyagan. Nunabanugkan amang sursursor iti nalawa a parke. Saan na problema, gaputan na ruway digiti cottages ang mabalin a paginanaan. Para met kaditi interesado amang diskubre iti kinabaknang tinaglabas. Adda iti museum ditoy ano sa dinno ang makita digiti na duma-duma a klase ti nagkakauna aramramit. Bali, dati na-construct no kwa circuit 3 hectares. Dati kabuuan, dati Eco Park 50 hectares na sir. Adumot ti maitulong na kas kumakada kami met nga agtrabaho dito sir. At dakil nga pakalaganan ni iti inaldaw-aldaw ta. Adat ti pagubraan ni nga nasaya at nito sir. Kabayatan na maragsakan digiti staff ti Eco Park kas Kenny Ruby, gapot na mapaspasangasangan iti pan nakaipatakder ti extension ti Mariano Marcos Memorial State University iti abay ti parke. Babaen kada ito'y, namnamain nangad adun tupay ti agbali na bisita. Ti extension campus ti addaan iti kalawa 5 to 10 hectares ken 50 hectares met iti research and development. Para met kini Nueva Era Mayor Attorney Aldrin Garvida, dakkel nga oportunidad daytoy para kadagiti agtutubo ang marigatan ang mangituloy ti agbasa gapu iti pinansyal a problema. Kayat nga iya si deg ti gobyerno lokal kadagiti agtutubo iti ili ken kastamet ten dagiti aggapu iti kabangibang nga ili karaman pa iti probinsya ti Abra iti ad-adda nga accessible nga edukasyon. Di mismo nga pakiparan dito eskwela kat along Ilocos Norte Abra Road dito nga kalsada. So dito pa iti may nga purpose na so ti kunat MMSUD may nasaya at may kaabil amin data nga statistics hadlaeng nga para iti eastern towns pati pwede ti karuba tayo nga probinsya kasi asidagmet langin na apo detoy ti ili ti Danglas, Lagayan, Lapas asidagmet lang no kanapo. Impaganit-get ti mayor iti panangipang pangruna na iti edukasyon, gagem na maadaan iti profesional iti kada pamilya, gapot ako na dakkel tulong daytoy tapnon magunod digiti arapaapda. Kabayatan naman namnama amalukatan ti Nueva Era MMSU Extension into school year 2026-2027 no sa dinno ang maijaya digiti na duma-duma a kurso. Digiti courses laeng digiti College of Forestry, IT, major in refrigeration, air conditioning, welding, electrician, mabalin, nasken nga all-inclusive, hanlaeng nga digiti nalalaing, ngobing, nga kaya na ti agbasa iti 4-year course degree, pati digiti mold udi na nakapkapsot basit nga anak tayo, may kanmet ti gundaway, ta amuyong metanapon no di abroad. In the western towns, in the countries and in Asia, very in demand digitoy welder tayo, electrician tayo, digitoy technician tayo ti air conditioning. Imbatad na pay ati edukasyon ket karbingan iti amin nga agtutubo arason nga idawdawat na itinan-anay a suporta manipod kadigiti naganak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.